Kardom, aphrangsi nelitum News 24 Karbi Anglong channel kelang rat aphan nangtum aphan kardom pajirlo. Isi pini nanglitum aphan kevanpi lake big breaking news pele nelitum News 24 kelang rat aphan pudet sitame kedamtang apor sitame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kipipon dak Biswanath Chariali along dak boys hostel along alam keputhak neli nanglitum aphan nangvanpilo. Si kedamtang penang an apor ahut audio sitame viral lo, lapen ason thakthak si case sitame chipijengjang mate hem kangsam dam bang damlo. Lasi nanglitum aphan neli laso aputhak kopi apotsi dam nangkok ma, kopisi hem kangsam dam nangkok ma, kopi apotsi rat atum klardak abirta longledet ma. Labangso abirta keripji aphansi nelitum Biswanath Chariali dak boys hostel an nelitum nanghumrilo. Si nanghumri det pen aphi dak nelitum theklonglo, dak asai abang non klembom lang, dambom lang si nelitum thekponlong. Sitame nelitum, nanglitum aphrangsi neli camera person do nelo, camera person alangliphan neli patlang aphan neli bor-iponpo. Non mat ladak ita sitame pavanbom lang, ita sitame non stock dobom lang. Lapen ason thakthak sitame angsong pu sitame non nelitum boundary wall sitame neli camera person aphan paklang aphan bor-iponlo. Wall sitame non mat on construction mate sai kebonai aphan sai dengbom lang, selambom lang, asonsi thekponlong. Ason thakthak si akaprek kaprek along sitame nelitum jo non sangti arlong pu sitame penang an dolo. Lasi nanglitum aphan neli kopi apotsi kedamtang apor ahut G+2 pu alam sitame vanglo, G+2 pu kopi apotsi tangtedetlo. Bangso aputhak neli kachini vanpon, bor-iponji bangso Biswanath alongri along kedo alanglitum inut thekser reser abangphu do, alangliphan sitame neli aphrangsi la G+2 alam aputhak neli kachini aphan bor-iponpo. Nangli ahin pen kopi puji. Kedamtang apor ahut APHLC asong atum alanglitum nanglitum aphan nangbokponlo je RTI pisi alanglitum aphan, nanglitum aphan labangso ahem patangtedet pusi alam van. Bangso alam aputhak kopi apotsi nangli ahin, kopisi nangli ahin pen ningje ningje? Nelitum kaningje kangtung abang ke lapulo, kopi akaron si keder hum pu alam abang ke mo pen ta nelitum pubomlo ke dei, je koson pen ta keder hum ne ba keder chot ne ba ako mane ako lake petangtelang ke. Ketang si tangtelang. Kimbom lang. Non ta kimbom lang. Alangtum ako kimbom ke nanglitum ta chinilo. Non nanglitum aphan nangtum methang vangsi mena theklonglo ke dei. Non kipu nang ne thela abang ke alanglitum kopine tangka maha kachohang kangtung ma. APHLC atum aphan neli kipu damji abang ke. Nangtum jongsi tangka maha kehangji alam pulote lake ilitum plain along, plain district along kedo a-Karbi atum aphan atangka. Laso atangka ke nanghang nanglelo, nangchohangdun nanglelo. La hem development akaron le mathanoi, nangtum haladak belek akarbar, belek adim, nangtum kachohangji amei sai do te chohangnoi. Dak abang ke nanglitum nangpasikchakdun nanglelo pu abang si kipu dam kan. Acha, kopi apotsi tangtedet, labangso aputhak nangli ahin pen. Kopi ajoine. For example, het penang an nelitum birta riplonglo je bangso adim dak ahoi adui alam pu sitame arjulonglo. Lapen lason tame angsong G+2 pu alam ta do, non nelitum theklonglo pulote G+1 vet la. Ante hala isi angdeng abang kopi apotsi kim kereklo? Labang ke nelitum mo pen ningjelo je dak boundary pu alam ta do. Mane bang la tribal hongkho alongle arlo nangdodun chok. Anke nelitum arlo nangdodun choklo, laso kapekengji alam. Kapekengji alam ta dolang. Athe nelitum bang 1.5 bigha vet. Karon nelitum chiri hini alongle endun nangji ke. Lasi alangtum pen chingvaibom akaron si thalang nangtum la boundary akam chokchetik ke nangtum asapso ington tha pulo, nelitum ingtonkoklo. Ingtonkok aphi lo ko-an ningkan hini ni ke ingtonkoklo mati. Mo pen pulo neli. Je isi ke corona. Ningkan hini pi ke lapusi damjuilo. Lapen ako dak kimbom. La kimbom ahut la ahoi alam pen nelitum chobong sei. Arokom dokoklo he. Anke non abang ke melo, lasi non ke, non lasi kimlo ako cheng, tholo kecheng ta non ari dingkluilo, nangtum langnoi lasi. Methang langnoi. Neli kipu ba neli kaningje an ta kali. Nangtum non vanglo mesen nangtum methang le langnoi pu abang. Neli pen kipu damji abang. Acha, nangliphan neli chini aphan bor-iponpo, nangli kedamtang apor ahut APHLC klembangphu alangli lamhoi pilo. Bangso lamhoi pidet pen aphi puthot alangliphan sitame hem kangsam sitame pondetlo. La alanglitum kejongpon abang ke labangso ahem along patangtedet si tangka enlap pusi alangli ahin pen jongpon. Laso alam aputhak nangli pen kopilo ningje, ko-an ahok, ko-an chot? Alanglitum dak klembom adim vangvepin pen amethang aning alam aningje lapu abang ke chokchedet di. Dak vang pen ahem koson ma ketang, lapen klembom ma kangtonlo ma, laheihui abirta nang-en pensi alangtum ajat lam pusitame dak do-an organization atum pen chingvaisi kosonson ma, laso alam pen chingsai pen alangtum klem asonte ning choroi sitame non ke kimbom lang, lake pachorai pusi neli pudam tu. Nangli ahin pen angko kopi puthu je, non isi alam lo, non ke arum angdeng, next angdeng sitame lo, non ke G+1 si tangchot lang pusi neli ahin pen pupon tangte angseng angsong angdeng kopi pusi tangtedet mate tangbomlo ma, mate kimbom lang tangbomlo ma? Angsong abang ke process bomlo ke non la ita ta vanlo. Lapen kaiketa nelitum sitame dak langdunbom kimbom. Lapusi chinidun. Aru kimbompo. Te nangli abang ke ladak kopine arpu do ma ladak? Nelitum abang ke rat asong. Asong. Te nangli ahin pen abo pen pubom la kedamtang apor ahut ko-an tangka ulai-etlo pusi nelitum ta birta longdun thulo, ripdun thulo. Nanglitum angko puthot nanglitum aphan arju thuphit nama, arju thuphit nangkoklo je bangso ahem alam aputhak kecheng pen kejut thek-an nang pini rat aphan pachiniji ning hang. Akam jongsi klem pulote la abang tangka abang ke ulai nangkokpo, athema tangka le ulaile pulote pusi akam kimpo. Laso apotlo hejo. Te laso RTI kejok abang ke lake nangli ahin pen jitu hala, jitu APHLC klembangpo hala keningje abang ke chobai pusi pupo. Nangtum langdetlo, lake kadokave ta chinilo ke. Athema dak vang pen nanglitum vanglo mesenlo pini. Ajat sitame nangli ta ahok alam chiniponlo. Chok kurvangthu, choro longliphan, nelitum puthot nanglitum aphan paklang aphan bor-iponpo, nelitum penang an dak Biswanath alongri arat alamthe aputhak nelitum penang an kecheng pen kejut alamthe penang nelitum longponlo. Angko nelitum labangso, bangso alongri along, mate bangso ahem kekim kerang. Ko-an angdengsi doma, ko-an angdengsi avema. Ma kimbomlo ma, kimbombe lang ma. Bangso aputhak neli aphrangsi nanglitum aphan angko puthot neli pachini aphan bor-iponpo. Non nanglitum thekponlo lake ita lo. La ita lo non mat neli ketheklong an neli nangtum aphan paklang pon ipo lake ita lo. Lapen dam han nang kono paklang chule thonang pa lake boundary wall lo. Lason thakthak sitame angsong alom sitame neli cameraperson aphan paklang aphan neli bor-ipon je angsong alom, angsong sitame non kimrang bomlo, alang angsong an sitame neli paklang aphan neli chiningrilo cameraperson aphan. Nanglitum thekpon longlo, angsong an sitame kimrang bomlang, lapente non sitame ita kadokave sitame dak non mat buithup asonsi thekpon longlang. Lason thakthak si akaprek kaprek asai jongsi do punte, kenangsot do punte nelitum ansose nanglitum News 24 kelang arat atum aphan bangso ahem alam ke mate Biswanath alongri along kedo boys hostel alam ke aputhak ansose nanglitum aphan paklang aphan bor-iponpo.